Shalom ma hubanta haganupan bapa inang sonai age na maposo. Selamat Minggu janah damei ni Naibata ma hubanta haganupan, bapa inang na maposo ni haholongan ibagas goran ni Kristus. Ibadahta sadari on, ai ma Minggu Uem, Uem Sandi. Riap pakon haganup gereja-gereja na legan, na dong i tolu benua, ai ma benua Asia, benua Afrika, pakon benua Eropa. Na sada keluarga besar United Evangelical Mission. Tumpu hita nuan pataridahkon hatarimakasihonta hubani holong ni Naibata na banggal in hubanta ganupan, na idalani hita sadari on, janah mangkatahon puji-pujian bani misi pangadeonta riap hubani dunia on, janah hajongjongan ni tinompa ni Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Tardilo do hita na laho mamuji, janah pasangapkon Tuhan Naibata na markuasa bani haganupan dunia on, na domma iondoskon hubanta, janah mambere tanggung jawab hubanta rombang, ase riap mampardiatei hita samah hita i tongah-tongah ni krisis ekonomi secara global on, janah tardilo do homa hita, ase marsihaholongan dompak hasoman manisia, na mangkaporluhon dukungan tonggo i tongah-tongah ni situasi na borat janah borot on. Sonai homa ge bani lingkungan i sekitarta, marhiteihon ai, ase marlajar do homa hita, ase ulang mambuang sampah secara sembarangan. Sonai ge pasal mengeksploitasi harangan, lang sembarangan, manutup irigasi bah, halani ai, ase ujuhon hita ma uhurta hubani Naibata, na pinarsangapan, janah Naibata na ipamalum hita, halani Ia do Naibata maningon ipagijang hita ibagas ibadahta sadari on. Ase riap ma hita jongjong. Janah dodingkon hita ma pujianta hubani Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon ayat 2, pasangap ma Tuhanta. Ibadahta on ipungkah hita ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Susur ma dompak nasiam sanina, bapa pakon inang na hinaholongan, dame na humbani Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya, nomor 402 ayat 1. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaanmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombaon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe barang borumu, barang na ronghon dalahi barang na ronghon naboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martua ho anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang malo uhur-uhuranmu hurang rumah ni hasomanmu, barang na ronghonsi dalahi barang na ronghonsi naboru, barang lombuni barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bakku. Tapi holong do atei hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bakku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Amin. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya nomor 219, ayat 1 pakon 2, marmegah-megah hita on mamuji Naibata. Riap ma hita jongjong. Roh ma hita hu lobei ni Naibata ibagas uhur na gokan pasu-pasu, halani haganupan holong ni Naibata na ijalo hita. Dear ibagas unduk ni uhur roh hita hu lobeini, mardingat haganupan hinalayakni, na iondoskon ni Naibata hubanta, halani domma isasap haganupan dosanta, sonai ge panlanggaronta. Dear marmalas ni uhur ma hita ibagas hasangaponni, janah martonggo hubani Naibata. Ham Tuhan, ibagas kuasa idop ni uhurmu mangelek hanami janah marunduk ni uhur. Ase pabayu Ham ma pargoluhannami janah bobai Ham ma hanami bani dalanmu na sintong in. Ajari Ham ma haganupan hanami gabe susianmu na marsaksi pasal haganupan hinabujur ni uhurmu sadokah goluhnami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta. Marhitei doding Haleluya nomor 343, ayat 1 pakon ayat 4. Banggal tumang do holongmu, Tuhan. nasiam ma hata ni Jesus Kristus hubani haganupan halak na sintong mangakuhon dosani i lobei ni Naibata. Haganup na binere ni Bapa in Bangku, in do na roh hu Bangku, anjaha seng anjai pabalionKu na roh hu Bangku. Johannes 6 ayat 37. Tarpuji ma Kristus Jesus sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 7, ayat 1 pakon ayat 2, porini dong maribu hali. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mabiar, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom Bapa Inang, hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Sonari tangar hita ma tingting na masa pakon sihol sipamasaon i tongah-tongah kuriata. Na ija adong piga-piga na maningon sipatangkason nami, na parlobei ai ma marujung goluh. Domma marujung goluh Inang Horas Saur Masiregar ibagas tutup umur 72 tahun, na ihinabaluhon almarhum Bapa Wardison Manihuruk Ondi, bani ari Jumat tanggal 29 Mei 2026, warga jemaat na hun sektor 9 kuria on. isoanhon ari Senin patar tanggal 1 Juni 2026 i pekuburan Gupi, Simpang Karangsari, Pematang Siantar. Paduahon, ontangan rapat lanjutan. Bani ari Senin patar tanggal 1 Juni 2026 pukul 17 WIB, mulak parsermonan marianan i konsistori GKPS Jalan Jenderal Sudirman, ibahen do use rapat lanjutan menindaklanjuti rapat na parpudi validasi data calon sintua pakon tindak lanjut keputusan rapat koordinasi pakon pengurus GKPS Resort Siantar 1, perutusan Sinode Bolon pakon PMJ se-GKPS Resort Siantar 1 bani tanggal 25 Mei na salpu. Iontang hubani pengurus resort, PSSB, full timer pakon pengurus sektor 1 das hubani pengurus sektor 11 GKPS Jalan Jenderal Sudirman, ase roh ma patar bani panorang rapat ai. Patoluhon, marhata parpudi, Pendeta Marlan Damanik, S.Th. Bani ari Minggu tanggal 7 Juni 2026, minggu na roh, ibahen do acara marhata parpudi Pendeta Marlan Damanik, S.Th., halani domma memasuki masa pensiun atap pe emeritus, bani acara kebaktian Minggu siang na ikoordinir ni pengurus GKPS Resort Siantar 1. On ma tingting na masa pakon sipamasaon banta minggu on, martonggo hita na ibobahon pengurus sektor 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas. Tarima kasih, puji-pujian sombahnami hu Bamu Tuhan. Halani tongtong do iramotkon Ham goluhnami das bani panorang on. Tuhan, bani panorang on pe ibere Ham panorang hubannami, boi hanami martumpu marhasadaon i rumah-Mu na mapansing on, in ma na mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Tuhan, buei do na sihol sipamasaon pakon na dob masa i kuria-Mu. On pe Tuhan, itonggohon hanami hu Bamu, partumpuan inang sektor 2, partumpuan inang sektor 1, partumpuan bapa sektor 2, partumpuan tumpuan ni seksi lansia, na sihol iadongkon Tuhan. Ham ma tongtong na mangojur uhur pakon pikiran ni kuria-Mu, ase marharinggason Tuhan mangihuti tumpuan in. Bere Ham hasehaton, bere Ham malas ni uhur, tambai Ham homa pasu-pasu hubani haganup kuria-Mu, ase boi mandalankon aha na ipamasa bani kuria-Mu. Sonai do homa Tuhan, itonggohon hanami keluarga na ibagas pusok ni uhur, na tinading ni inang Horas Saur Masiregar. Tontu pusok do uhur ni sidea Tuhan ibani parsiranganni. Holong ate-Mu Tuhan, Ham do na mambere apoh-apoh hubani haganup keluarga, mambere gogoh hubani sidea Tuhan, ase margogoh sidea mandompakkon na masa on. Sonai do homa Tuhan, na sihol iadongkon rapat bani hari Senin untuk pengurus sektor, sonai homa pimpinan majelis na manontuhon calon sintua. Tuhan, Ham ma homa na marhorja ibagas rapat in. Tonduy-Mu na mapansing in mangajari haganupan Tuhan, aha na sihol isahapkon bani rapat ai, ase boi mardalan ibagas rosuh-Mu, mardalan ibagas damei na humba-Mu. Tuhan, sonai do age na sihol berangkat, inggo Victory mandihuti pertandingan paduan suara na iadongkon i Papua. On pe Tuhan, hu Bamu iondoskon hanami. Ham do na mambere semangat hubani haganupan anggota inggo Victory, mambere hapintaron hubani sidea, mambere hasehaton, ase boi sidea Tuhan mandalankon perlombaan in, pitah na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Aha pe hasilni Tuhan, tongtong sidea ibagas na semangat, ibagas panramotion-Mu, janah tongtong ibagas malas ni uhur. Sonai do homa Tuhan na sihol iadongkon pandidion bari Minggu na roh tanggal 7 Juni 2026. Hubani orang tua sonai age niombah na tardidi, bere Ham hubani sidea hasehaton Tuhan, ase boi ia iboan sidea niombah in manjalo pandidion na pansing hu rumah-Mu na mapansing in. Tuhan, sonai do homa age na sihol iadongkon marhata parpudi hubani Bapa Pendeta Marlanda Manik, na ija Bapa on Tuhan domma mandalankon emeritus. Hu Bamu do iondoskon hanami Tuhan, tongtong ramoti Ham pendeta nami on age pe ibagas na emeritus ia, totap ia boi melayani hubani jemaat-Mu. Tuhan, buei do na sihol sipangindoon nami hu Bamu, na lang targorani hanami, tapi pos do uhur nami Bamu Tuhan, talar do haganupan in i lobei-Mu. Haganupan in Tuhan iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham ma na campur tangan bani haganupan aha na sihol ipamasa bani kuria-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haganupan hagalekon nami, bani haganupan dosa pakon palanggaran nami, mangelek hanami hu Bamu. Sasap Ham ma dosa pakon hahurangan nami Tuhan, ase talup hanami roh hu lobei-Mu, talup hanami haondosan ni pasu-pasu-Mu. Tongkin nari homa Tuhan na sihol tangihonkonon nami hata-Mu na mapansing in, na pinadas ni juak-juak-Mu, bukai Ham uhur pingkiran nami, tamparhon Ham sibolis na mangganggu uhur pakon pingkiran nami Tuhan, ase boi itangihon hanami hata-Mu in, boi iantusi hanami hata-Mu in Tuhan, janah boi idalankon hanami bani goluh nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami hu Bamu, ipadas hanami bagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata, persembahan pujian humbani seksi inang GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Na sihol manangihon hata ni Naibata hita, ai ma bohal ni partonduyonta. Parlobei hita mandoding humbani Haleluya nomor 302, ayat 1 pakon ayat 2. Puji hita Naibatanta. Dame na humbani Tuhanta Naibata, na mangatasi hauhuron age pikiran nasiam, in ma na manramotkon, mambere pangarusion bani na manangihon hata ni in. Ibagas Kristus Jesus. Amin. Hita ganupan kuria ni Tuhanta, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani Minggu Trinitatis sadari on, ai ma na ibuat humbani teks Mateus bindu 28 ayat 16 das bani ayat 20. Ase hubasahon hunjon marhite Bibel terjemahan baru, ase pairik-irik nasiam ibagas uhur age pikiran nasiam, marhite Bibel na dong bani nasiam. Sonon ma hata ni Naibata. Misir ma susian na 11 ai hu Galilea, hu sada dolok na dob ipatuduh Jesus hinan hubani sidea. Hatiha idah sidea Ia, isombah sidea ma Ia. Tapi adong do piga-piga halak na sangsi. Idohori Jesus ma sidea, anjaha nini ma: Domma ondos hu Bangku sagala kuasa na i surga ampa na i bumi on. Halani ai misir ma, podahi nasiam ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi nasiam ma sidea ibagas goran ni Bapa, pakon Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari nasiam ma sidea mangkorjahon sagala na dob Huparentahkon hubamu. Tonggor ma, sai na hasomanonKu do nasiam ronsi ujung ni jaman. Das ijai ma teks ni ambilanta. Horas Bapa Inang, mungkin on ma parlobei au marambilan ijon, goranku Pendeta Agus Roni Damanik. Kita akan banyak bertemu lagi dalam pelayanan di resort ini ke depan. Anggo misalni adong sada tugas na sihol ondoskononmu hubani sasahalak ase ihorjahonni, aha do kira-kira na gabe kategori na dong ibagas pikiranmu? Mamilit ise ma na talup na boi mangkorjahon horja ai? Anggo au ibagas pikiranku, tontu hal na parlobei kemampuan. Kan ai do. Kalau kita suruh seseorang mengerjakan sesuatu hal, tentu kita punya satu atau beberapa kriteria dalam pikiran kita sebelum kita menyuruh seseorang untuk melakukan satu hal. Na parlobei tontu kemampuan, kapasitas. Na paduahon tontu pengalaman. Nah, do, domma bahat pengalamanni, tetap na lang. Na patoluhon hapentaranni. Sonai do. Pintar do salakan on, tetap na lang. Dan sebagainya. Bapa pakon inang, sasintongni haganupan ai lang salah. Boi do ai gabe kriterianta, halani ibagas pangarapanta, tugas na sihol ondoskononta bani sasahalak ai, namin boi salosei ai, boi dear ai hasilna, maksimal hasilna. On ma ibagas pikiranta. Tapi Bapa pakon Inang, ada banyak orang yang lupa bahwa sesungguhnya ada satu instrumen lagi yang utama yang sering sekali diabaikan. Dari kapasitas, kepintaran, pengalaman. Apa instrumen itu? Instrumen ai, ai ma na isobut kesediaan, hasirsiran. Ya. Kesediaan. Saya dengar warta tadi ada rapat di gereja ini bicara tentang pemilihan syamas, calon syamas, calon sintua dan lain sebagainya. Saya yakin ada banyak kriteria yang dipersiapkan. Tapi saya mau ingatkan, Anda jangan lupa ada satu instrumen penting di situ. Apa itu? Hasirsiron, kesediaan. Karena itu, saudara, gereja bani panorang on lang hahurangan tenaga majelis. Ada 12.000 tenaga majelis se-GKPS. Gereja pe bani panorang on lang hahurangan tenaga pandita. Ai pori pe seandaini, ya taon nasiam lang hurang tenaga pandita, tapi masih dokah adong SK hu Sudirman on. Ai kan maling mangidah do ai, nah do sabar do kuria on, tak na lang. Nai do ai, lang adong na legan ai. Nah do, kuria na matua on, sabar do on, tak na lang. GKPS juga tidak kekurangan tenaga pendeta. Tapi Bapa pakon Inang, buei tempat, buei panorang sonari na idah kita, justru kita kekurangan, kekeringan rohani. Gereja pe sonari lang hahurangan program. Buei do program. Anggaran pandita na sukup do, sukup do, marlobi-lobi. Tapi tetap saja kita mengalami kekeringan. Sekali lagi Bapa pakon Inang na hinarga di Tuhanta Jesus Kristus, on adalah soal hasirsiron, kesediaan. Jadi kesediaan itu adalah sikap hati yang mau merespon sebuah tugas dan melakukan apa yang dimintakan, apa yang ditugaskan, serta menghidupi tugas ai. Hubaen sada contoh sonon. Bagi nasiam na maposo, anggo isuruh orang tua nasiam, nasiam manyapu i rumah. Boi do loja, boi do lang homa. Kan ai do. Saya lihat gotong saya turun di situ. Saya memang tadi tidak bawa gotong. Saya tidak tahu bahwa minggu ini minggu inkulturatif di Sudirman. Anggo isuruh nasiam menyapu bani orang tua, aha do respon nasiam? Anggo respon nasiam bersemangat, au yakin sadia bolak pe rumah ai isapu hita, isapu nasiam, lang loja nasiam. Kenapa? Karena mengerjakan itu dengan semangat. Satu pekerjaan yang Anda kerjakan dan Anda hidupi pekerjaan itu dan dengan semangat, Anda akan tidak merasa lelah di situ. Lang loja ijai. Tapi anggo sada horja ihorjahon nasiam ibagas na marsungut-sungut, otik do na isapu ai, loja tumang pangahap. Karena bersungut-sungut. On ma na humaksud ai hasirsiron ai. On ma na husobut ai kesediaan ai. Kemampuan bisa dilatih, pengetahuan bisa dipelajari, uang bisa dicari. Tapi kesediaan itu berangkat dari hati. Ai do. Hita ganupan bapa pakon inang, adong sada fakta na menarik idah hita mengawali teks ni ambilanta on. Sanggah Jesus misir hu sada dolog i Galilea, pajumpah ma Ia pakon 11 susianNi. Anjaha sanggah pajumpah ijai, adong do piga-piga halak na sangsi ijai. Adong do piga-piga halak na sangsi ijai. Porlu do icatat hita bahwa sangsi ijon, bani terjemahan bahasa Indonesia disebut ragu-ragu. Sedo na lang porsaya. Sedo na lang porsaya. Ai do makani bani terjemahan bahasa Yunani ini dipakai kata distazo. Apa distazo itu? Distazo itu hesitation, histasi. Histasi itu begini. Ada seorang ayah, dia kehilangan anaknya sudah puluhan tahun. Katakanlah sudah 50 tahun. Dari mulai dia berumah tangga, anaknya lahir, hilang. Kemudian pada waktu dia sudah tua, kemudian dia bertemu lagi dengan anaknya. On ma na isobut histasi ai. Jadi dia bukan tidak percaya, tapi dia terkejut melihat sebuah situasi yang baru, suasana yang baru, yang dia belum bisa memahami itu sepenuhnya. On ma histasi ai. Jadi sedo halak na lang porsaya. Hita ganupan, kata ragu-ragu ijon patubuhkon kebimbangan, karena dia belum segera memahami apa yang sedang mereka alami sasintongni. On ma histasi ai. Jadi itu bukan orang tidak percaya, bukan para murid tidak percaya. Tapi dia seolah-olah begini, "Wah, betulkah ini Yesus?" Sama seperti Thomas, ya. "Betulnya kau bangun, sudah bangkit, Tuhan? Tawat do, na dob puho Ham? Domma lang porsaya ho, baen ma tanganmu hujon," nini. Ibaen ni ma, baru porsaya bana. Jadi saudara, situasi itu akhirnya iidah Jesus, tapi justru hita mangidah bahwa proses pengutusan ai terjadi bani halak na sisonai ai. Bani halak na manombah Jesus, sekelompok halak na manombah Jesus, sekelompok halak na ibagas histasi ai, ibagas uhur na sangsi ai, ragu-ragu ai. Nah, Tuhan mengutus mereka. Tuhan juga memberikan amanat agung kepada mereka. Karena itu, saudara, pelajaran rohani na boi dapot hita marhiteihon ni teks ni ambilanta on na parlobei, bahwa Naibata ai lang paimahon ase sempurna sasahalak laho pakeonni gabe alat di tonga-tonga ni dunia on. On ma na parlobei. Musa merasa dia tidak pandai bicara. Ipake Naibata. Jeremia merasa bahwa ai poso pe au. Ipake Naibata. Sekelompok halak na ijumpahkon Jesus i dolog i Galilea merasa ibagas uhur na sangsi, ipake Naibata. Jadi Tuhan tidak menunggu seseorang untuk sempurna dulu untuk bisa dipakainya. Maka sasintongni bapa pakon inang, Naibata lang manorihi halak na sempurna. Lang manorihi halak na sempurna. Ai dos do songon gereja on. Sedo ianan ni halak na lang mardosa ijon. Anggo dong na mangahapkon au lang mardosa pandita, lang pala hujon ham, lang ijon iananmu. Karena inilah tempat orang-orang yang berdosa, yang mau datang memohon ampun kepada Tuhan. Jadi Naibata ai lang manorihi halak na sempurna, tapi Naibata manorihi halak na sirsir pakeonni. Jadi banyak orang tidak melayani karena merasa belum cukup baik. Banyak orang juga mau melayani karena mampu, merasa mampu untuk melayani. Lang porlu, lang iaporluhon Naibata ai, bapa pakon inang. Na iaporluhon Naibata ai ma hasirsiranni. Nah do, sirsir do nasiam pakeon, na laho gabe ambilan na manggoluh i tonga-tonga ni masyarakat atap na lang. Na paduahon, bapa pakon inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, kita mendapat pesan marhiteihon ni teks ni ambilanta on, bahwa tugas gereja sebenarnya bukan mengumpulkan pengikut, tapi mengumpulkan murid. Yesus tidak berkata, marhiteihon ni barita-barita bani Bibelta on, "Jadikanlah semua bangsa pengagumku." Lang ai ihatahonni. Tapi ihatahonni, "Baen ma haganupan ai gabe susianku," nini. "Gabe muridku," nini. Menarik sekali, Bapa Inang, bahwa kata murid yang dipakai oleh Alkitab kita, Bibelta on, dalam bahasa Yunani memakai kata mathetes. Jadi kata murid ini nggak sama dengan pengikut. Lang sarupa. Pengikut itu adalah orang yang jalan di belakang seseorang karena dia tertarik pada sesuatu hal. On ma pengikut. Mase hu Sudirman ham marminggu nini? Halani gerejani banggal. On ma, pengikut ma on. Mase hu Sudirman ham marminggu, mase ijai ham terdaftar? Halani ijai adong bahasa Indonesia dalam ibadahni. Ini pengikut, bukan murid. Mase hu Sudirman ham marminggu? Halani i Sudirman ai mar-AC. On pengikut. Tapi murid, mathetes ai adalah pembelajar. Dia adalah orang yang belajar dari seorang guru untuk kemudian memahami ajarannya dan menghidupi ajarannya. On ma mathetes ai. Jadi hita ganupan, sasintongni Jesus marhiteihon ni amanat agung on, lang na laho mambahen buei halak gabe sipangirik Jesus, lang, pengikut. Saya agak susah membedakan mana bahasa Simalungun mengikut, pengikut, atau murid. Anggo murid susian. Anggo sipangirik, mungkin sipangirik artini. Sipangirik-irik Kristus. Nah, jadi Yesus sasintongni lang mangkarosuhkon ase bertambah pengikutni. Lang. Tapi ase bertambah do susianni. Jadi kita bukan mau cari orang yang mengagumi Kristus. Tapi amanat agung ini mau mencari orang yang menghidupi ajaran Kristus. On ma na itori ai. Jadi, Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ai do makani ihatahon bani ayat 20. Ajari nasiam ma sidea mangkorjahon sagala na dob huparentahkon hubamu, nini. Sedo ajari nasiam ma sidea ase mangarusi. Lang ai. Tapi ajari nasiam ma sidea mangkorjahon, nini. Dalam bahasa Indonesia, Yesus mengatakan, ajari mereka bukan supaya mereka mengerti saja, tapi supaya juga mereka melakukan juga. Adong action ijai. Karena itu, Bapa pakon Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tak ada gunanya kita menjadi Kristen sekian puluh tahun kalau kita tidak menghidupi ajaran ai. Lang adong gunani iapal hita Bibelta on, humbani 1 Musa das bani Pangungkabon, anggo lang ihagoluhkon hita haganupan ai. Atau dalam bahasa sederhananya, tidak ada gunanya Anda berdoa, bergereja, kalau dalam hatimu terus ada kebencian. Kalau dalam hatimu tak bisa memaafkan, maka on ma na sihol ihatahon Jesus marhiteihon ni teks ni ambilanta on. Na patoluhon, hita ganupan, parlajaran rohani banta marhiteihon ni teks ni ambilanta on, bahwa hita, halak na porsaya ai, iutus marhiteihon ni kuasa pakon pangkasomanion ni Naibata. On ma. Jadi orang-orang percaya itu diutus melalui kuasa dan juga penyertaan, pangkasomanion ni Naibata. Sai na hasomanonku do nasiam ro si ujung ni jaman. Bani ayat 20. Bani ayat 18. Domma ondos hubangku sagala kuasa na i surga ampa na i bumi on, nini. Jadi teks on laho mangkatahon bahwa age pe borat tantangan pakon pergumulan na sihol dompakkonon ni halak na porsaya, tapi sai hasomanonku do ia. On ma ihatahon marhitehon ni teks ni ambilanta on tene. Tentu ini sebuah jaminan hubanta. Gabe jaminan do on hubanta, sonaha do hita mangkagoluhkon ajaran ni Naibata ai, age pe borat, tapi porsaya do hita sai ihasoman ni Naibata do hita. Inilah ungkapan syukur kita. Inilah perayaan besar iman kita, bahwa benar sulitnya menjadi berbeda dengan dunia ini. Sulitnya hidup menjadi berbeda dengan apa yang diinginkan oleh dunia ini. Tapi perayaan iman kita mengatakan bahwa sai hasomanonku do Ham, nini Naibata. Ini sukacita bagi kita. Ini pemberitaan bagi kita. Ase topik mingguta pe na mangkatahon gabe saksi ni Kristus. Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing. Maka ini menjadi kehidupan dalam setiap pekerjaan kita. Ija pe nasiam, ija pe hita marianan, kita selalu menjadi miniatur Kristus lewat kasih, lewat kejujuran, lewat kebaikan, dan lewat ketulusan. Bahkan ihatahon marhitehon ni teks ni ambilanta on, na gabe jaminan hubanta. Sai ihasomani Naibata do hita ronsi ujung ni jaman on. Karena itu jangan takut menjadi representasi Kristus di mana pun Anda berada. Anda tak perlu mempertontonkan simbol-simbol Kristus. Lang ai na ipangindo Naibata. Ai ahu ongga do sonai. Adong do mobil na hupotong, lang tarjalosi, halani husalip mobil on. I belakangni tertulis haleluya, puji ma Tuhan nini. Tapi memaki ia. Jadi kita bukan orang percaya yang hidup dengan simbol-simbol kekristenan. Tapi kita orang percaya yang hidup melalui aha, melalui menghidupi haporsayaon ai. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan bani hatamu na dob ondos hubannami, mangajari hanami, paingatkon hanami. Tuhan, mampuhon hanami haganupan kuriamu mangkorjahon hatamu in. Tongon buei do tantangan na idompakkon hanami. Tapi hanami porsaya Tuhan, bahwa Ham menjamin hagoluhannami, bahasa ihasomani Ham do hanami. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sisonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patupu hita ma galanganta. Hita humbani Haleluya nomor 334 ayat 1 das hubani ayat 3, anggo sai holsohan Ham. Dodingkon hita use ayat 1. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa parholong na tarsulur, tarima kasih ma bani pasu-pasuMu, na totap ipasirsir Ham hubannami. Nuan ipasisih hanami pasu-pasu in gabe galangan nami, tanda malas ni uhur ampa tarima kasih nami. Jalo Ham ma galangan nami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, baen hatotorsa ni horja pangidangion i rumahMu. Bani hurang lobih ni panggalangkonon nami, marondos do hanami marhitei uhur na borsih mandompakkon Ham. Amin. Bamu sadokah ni dokahni. Bamu sadokah ni dokahni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Kan 402. Apa lagunya itu?